Buenas tardes, profesor. Mi nombre es Percy Raúl Onofre Martín. Hoy les voy a hablar sobre un ecosistema muy valioso y poco conocido del Perú. Se trata del ecosistema de bosques de colina baja. Esta exposición forma parte de mi avance portafolio 1 para el curso de Individuo y Medio Ambiente. ¿Qué es el bosque de colina baja? El bosque de colina baja es un ecosistema tropical que se encuentra entre los 400 y 800 metros sobre el nivel del mar. Es una zona de transición entre la selva alta y la selva baja y se caracteriza por su gran biodiversidad, por sus suelos fértiles y un clima cálido y húmedo durante todo el año, y sus suelos son ricos en materias orgánicas. El bosque de colina baja es clave para la biodiversidad y la regulación hídrica. Su ubicación y su extensión. El bosque de colina baja se encuentra en varias regiones del país, como en la región de Madre de Dios, la región Ucayali, región Loreto, región San Martín, Huánuco y Amazonas. Según el Mapa Nacional de Ecosistemas del Perú. Tiene una extensión superior a los 3.2 millones de hectáreas. Su ubicación estratégica le permite conectar con diferentes zonas ecológicas y actuar como corredor biológico. Es de clima templado, húmedo y subtropical, con lluvias frecuentes y temperaturas moderadas durante todo el año. Según la biodiversidad, flora y fauna, este ecosistema alberga una gran diversidad de especies y vegetación. En flora, en cuanto a la vegetación, este ecosistema alberga especies importantes como la caoba, el cedro, la xiringa, la lupuma, las palmeras y árboles endémicos de la región. También contiene plantas medicinales y frutas nativas que son aprovechadas por las comunidades locales para su alimentación, salud y economía. También podemos encontrar variedades de orquídeas y plantas epífitas que crecen sobre árboles. En la fauna encontramos especies emblemáticos como el sachavaca, los monos aulladores, el jaguar, oso de anteojos y entre otros. Y también tenemos aves, como el colibrí, los tucanes, los guacamayos. También hay reptiles y insectos. Muchas de estas especies se encuentran en peligro de extinción, y dependen de este ecosistema para poder sobrevivir. Sobre el impacto humano, lamentablemente, el bosque de colina baja está siendo afectado por actividades humanas como la tala ilegal, la agricultura migratoria y la minería informal. Esto provoca las pérdidas de hábitats, la contaminación del suelo, del agua y afecta también a la población indígenas que viven de manera sostenible en estos bosques. Su importancia de conservarlo. Conservar este ecosistema es vital porque regula el clima, mantiene el ciclo del agua y nos ayuda a frenar el cambio climático. Gracias a su capacidad para capturar carbono, además es fuente de vida, cultura y recursos para muchas comunidades sostenibles. El bosque de colina baja es fundamental para la biodiversidad y la regulación climática. Sobre el cierre, para terminar, quiero invitarle a todos a reflexionar sobre la importancia de estos ecosistemas. Cada acción cuenta, desde informarnos, educarnos, compartir, hasta apoyar iniciativas de conservación. Proteger este bosque de colina baja no es solo una tarea del Estado, sino un compromiso de todos. Protegerlo no es solo un deber ambiental, sino también un compromiso a las futuras generaciones. Promovamos el uso responsable de nuestros recursos naturales. Esta exposición fueron extraídas del Fuente Ministerio de Ambiente de Perú, MINAM 2023, Servicio Nacional de Forestación y Fauna Silvestre, SERFOR 2022, y Servicio Nacional de Áreas Naturales Protegidas, SERNAM 2023. Gracias por su atención.